que nós queremos, de fato, é que as ideias voltem a ser perigosas. O que nós queremos, de fato, é que as ideias voltem a ser perigosas. O que nós queremos, de fato, é que as ideias voltem a ser perigosas. Isso é digno de uma tatuagem, Eu tatuaria isso no meu corpo. O que nós queremos de fato é que as ideias voltem a ser perigosas. Le XXe siècle croyait encore au progrès comme une loi de l'histoire. On croyait qu'après la Deuxième Guerre mondiale, il y aurait un progrès. Bon, il y avait deux visages, il y avait le progrès soviétique et le progrès occidental. Mais c'était la même religion du progrès, la même certitude historique. Or, aujourd'hui, la mythologie ou la religion du progrès se sont effondrées, on ne croit plus au progrès, et l'avenir, c'est l'incertain. On vit dans l'incertitude. Et c'est aussi un trait qui manifeste la coupure entre le XXe et le XXIe siècle. Ce que les uns appellent postmoderne, mais à mon avis, c'est des termes impropres. La vraie coupure, elle est quand même entre deux visions, c'est-à-dire la modernité qui avait quand même pour moteur triomphant la science, la raison, le progrès, elle est en crise. Alors, est-ce que c'est la postmodernité qui est apparue? Peu importe le terme, moi je n'y crois pas. Ce qu'il y a en tout cas, le XXIe siècle, c'est la crise de la modernité. C'est la crise de la raison. C'est la crise du progrès. C'est la crise de la démocratie. C'est la crise généralisée de l'humanité. Et voilà, je crois qu'on a un avenir très incertain, mais sûrement très intéressant. Yo creo que el destino está escrito en el desafío, ¿no? Que no está en las líneas de la mano, como creen las señoras gitanas que a veces se me acercan y se ofrecen a leérmelo. Se le voy a leer el destino, le digo, no, por favor, señora, no cometa esa crueldad. Por favor, aléjese. Le pago lo que sea para que no me lea el destino, porque yo no quiero saber lo que me va a pasar. Lo mejor que me ocurre es lo que todavía no me ocurrió. Y esta certeza de sorpresa, de asombro, de cosa desconocida que me espera, es lo que me alienta a vivir. El destino no está en las líneas de la mano, está en los desafíos que enfrentamos. As novas utopias nascem do conflito entre as novas tecnologias, muitas, e as velhas mazelas, muitíssimas. Imaginar o futuro, desafio que mobiliza cartomantes, astrólogos, escritores, cineastas, médicos e economistas. A grande luta hoje em dia é salvar o planeta, né? Acho que essa é a grande luta. Eu acredito que haja realmente uma ameaça à sobrevivência da vida no planeta. E se não se encontrarem fontes de energia renováveis, se não se partir para uma economia que não seja tão predatória do ambiente, eu acho que a gente corre o risco de acabar com a vida no planeta. Le rôle de l'humanité, c'est de dire non à la nature. La nature tue à peu près 8 enfants sur 10 pendant les 5 premières années. On a dit non, on a gagné. Maintenant, les enfants ne meurent plus. Tant mieux. La nature a fait ce qu'elle pouvait. Elle m'a donné 2 yeux, 2 oreilles, etc. Mais bon, merci. Mais ce qui est important, c'est que la nature m'a donné un système nerveux central qui me permet d'être conscient. Et étant conscient, je prends en charge mon avenir. Et du coup, quand je dis non aux maladies, je dis oui à ceci, je dis non à cela, mais cela nous débouche sur une espèce de démocratie de l'éthique pour que nous, les 6 milliards d'hommes, nous prenions en main notre destin et nous donnions un objectif. A questão social tem que ser pensada dentro da questão global planetária. Isto é, devemos combinar o pacto social que os seres humanos fazem entre si para viver de forma civilizada com o pacto natural. Isto é, devemos conviver com a planta, com o animal, com o planeta Terra,
porque se não garantirmos esse substrato, é impossível o pacto social, é impossível a sociedade. L'avenir très lointain, c'est de disparaître, obligatoirement, puisque probablement aucune espèce n'a duré plus de quelques centaines de millions d'années, mais c'est encore loin. Par conséquent, cet avenir lointain de disparition, de toute façon, dans 5 milliards d'années, le Soleil va exploser, donc on sait bien que l'avenir lointain, c'est la disparition. L'important, c'est ce qui se passe avant. Et ce qui se passe avant, c'est d'essayer de vivre les uns avec les autres. Si bien que, après avoir évoqué les centaines de millions d'années, essayons d'évoquer le prochain siècle. Au cours du prochain siècle, on peut faire tout de bien ou de mal. Parte dessa humanidade não cabe no planeta. São os excluídos, os zeros econômicos, o óleo usado e gasto, que o sistema do capital neoliberal, globalizado, continuamente e de forma negativa produz. Então, para mim, hoje, a grande centralidade é fazer uma opção pela terra contra os Pinochets que dizimam e devastam a terra, que para mim é o sistema do capital, na sua forma de modo de produção, e o neoliberalismo na sua forma política. Esses são genocidas, geocidas, ecocidas, e a nossa luta é derrubar essa cultura que poderá nos conduzir ao caminho já percorrido pelos dinossauros. Si on est en train de se battre les uns contre les autres, avec les moyens que l'on a, en particulier les bombes atomiques, on peut faire disparaître l'humanité en quelques jours. Ça, c'est possible. Je m'inscris dès le départ contre l'idée que la compétition est facteur de progrès. Et d'ailleurs, les plus grands progrès de l'humanité, ça n'a pas été le résultat d'une compétition, mais le résultat d'un désir de comprendre. Prenons le cas d'Einstein. Einstein était en compétition avec personne. Il était tout seul, en face de problèmes qu'il ne savait pas résoudre, que personne ne savait résoudre, et il a finalement trouvé une solution. Mais il ne l'a pas trouvé dans un esprit de compétition, il n'a pas dit « je suis plus fort qu'un autre, je vais plus vite qu'un autre ». Il a dit « voilà ce que je viens de trouver, j'en suis tout heureux ». Et il partage. Et par conséquent, les vrais progrès de l'humanité ont été faits indépendamment de la compétition. Il n'y a pas d'autre choix que la raison, et la raison pousse à la non-compétition. Donc la solidarité, on en a besoin des autres. Para mim, a nova utopia é o novo reencantamento da Terra, o cuidado da Terra, sentirmos terra e humanidade uma coisa só, como os astronautas continuamente nos dizem das nossas naves espaciais. Não há diferença entre terra e humanidade, é uma coisa só. Então nós devemos amar essa realidade, cuidá-la, preservá-la, criar as condições para que ela se mantenha e possa coevoluir como já vem evoluindo há 4,5 bilhões de anos, que é a idade do nosso planeta. Como nunca antes da história, em 2 ou 3 gerações, se nós não cuidarmos, a própria espécie humana poderá desaparecer definitivamente. Então não se trata mais de colocar a sociedade como centro. O centro é o planeta. L'utopie, c'est un monde où, justement, on ferait confiance à la raison avec une finalité qui serait, pour chaque homme, la rencontre des autres. Ce que je suis, je le répète, c'est les liens que je tisse. Ce que je demande, ce sont des rencontres. E aquilo que é mais urgente hoje é cuidar das crianças abandonadas, dos idosos largados, do planeta devastado, dos ecossistemas superexplorados, da água que faz falta. Tudo tem que ser cuidado porque estamos dentro de uma era da superexploração de forma ilimitada de todos os recursos. A água é renovável. Em bom português, se o sol estiver funcionando, ele evapora a água se condensa e volta. A água não é esgotável. Você pode dizer água limpa e barata é esgotável. Porque você concentra a população enormemente. Uma coisa é existir a água, outra coisa é a água à disposição dessa população concentrada. São coisas muito diferentes, não é isso? O capitalismo, se puder converter o ar em commodity, converte. Se puder converter a água... Aliás, as passagens, uma das diretivas do processo de desdobramento do capital central no mundo é comprar companhia de água por todos os lados, né? E aquilo que o sistema mais produz não é máquina, nem televisão, nem filme. O que o sistema mais produz é lixo, são dejetos. É a expressão do descuido do ser humano.
J'aime bien la phrase de Socrate qui, entrant dans une boutique, dit « mais que de choses dont je n'aurais jamais besoin ». Para que serve o progresso? Para o bem ou para o mal? Para beneficiar a humanidade ou para concentrar riquezas? Quando você fala no desenvolvimento da indústria, a indústria se desenvolveu muito. Agora, a indústria nos ajudou a progredir. Essas são duas discussões que são siamesas, talvez, mas que são discussões separadas, independentes. Hoje, a gente percebe que todo o desenvolvimento industrial que teve nos últimos séculos, ele não necessariamente gerou um progresso para o planeta, um ambiente sustentado, pessoas mais felizes e assim por diante. O que quer dizer desenvolvimento sustentável quando você tem energia baseada em combustíveis não renováveis? Por exemplo, veja bem, quase que 90% da energia consumida no mundo é não renovável, sendo que só os Estados Unidos consomem aproximadamente 30% do combustível não renovável do mundo. Então, a questão do salve o planeta, né? Pode-se ter uma leitura que seria a seguinte: os americanos aceitarão reduzir seu padrão de consumo de energia? Os chineses moderarão o seu consumo de carvão? Hoje em dia nós vivemos os efeitos do êxito de uma sociedade que negou, né, a dimensão da sua inscrição profunda na natureza. Sem nenhuma dimensão, sem que nessa perspectiva eu esteja recuperando a dimensão tradicional romântica, né? Ou seja, uma sociedade onde todos queiram partilhar do American Way of Life, ela é uma impossibilidade, eu diria também física. O planeta não suportaria que todo mundo tivesse um carro, além do que as nossas cidades já estão suficientemente congestionadas, com 1/3 das populações tendo carro. A nossa cidade, ela já é a própria síntese do planeta. Até a chamada classe média, né, vai sendo sacrificada pelo objeto de desejo dela, que é o automóvel, né? É tal a população automobilística que você dá prioridade à população mecânica em relação à população humana. C'est finalement du gâchis même d'aller en avion comme on le fait. Et je crois qu'on ne pourra pas longtemps dilapider les ressources, en particulier du pétrole. C'est fini dans un siècle ou deux. Par conséquent, il faut vivre avec moins d'énergie et utiliser l'énergie solaire. Todo mundo critica a crise ambiental, né? Todo mundo é contra o aquecimento global, mas e as próprias empresas capitalistas começaram a assumir a ideia de você fazer empresa verde, selo verde, sustentabilidade, responsabilidade socioambiental. Mas tudo isso está em torno de uma coisa que a gente não consegue enfrentar, que é o ideal de progresso, né? Toda saída econômica que a gente dá é uma saída insustentável, apesar da gente sempre falar que nós estamos preocupados com o meio ambiente. Agora, os ecossistemas não são como uma geladeira que você resfria de novo. O que você perder, você não vai conseguir repor. As velhas lutas continuam. A fome não acabou. A corrupção vai muito bem, obrigada. Os sem-teto e os sem-terra continuam lutando pela terra e pela casa para morar. Il marche une partie, pas tout, mais il y a une partie qui reste pertinente. Mais il faut inventer d'autres choses. C'est pour ça que je trouve Negri intéressant. Il cherche à partir de Marx à avancer d'autres choses. En tout cas, je pense que la mondialisation, c'est quelque chose de très important de beaucoup de points de vue, mais surtout que la mondialisation, ce n'est pas quelque chose que on préfère avoir ou non, mais c'est quelque chose qui est là. Et qui est là, non parce que c'est le capital qui l'a construit. Elle est là parce que ce sont les luttes qui l'ont désirée.
C'est-à-dire que la globalisation, c'est un produit du désir. C'est un produit du désir des ouvriers et des gens du tiers-monde. Ah oui, forcément, parce que la classe ouvrière, maintenant, elle est au Brésil ou en Chine, elle n'est plus ici. Ici, tu ne peux plus faire ça. Ici, dans la mondialisation, ce qui se passe, c'est qu'on a une nouvelle division internationale du travail qui se met, et les grandes firmes internationales ont intérêt à un coût du travail très bas, et donc elles envoient toutes les usines en Chine, au Brésil, en Inde, demain, etc. Et ici, on ferme les usines les unes derrière les autres. Donc de toute façon, ici, il y a de moins en moins d'ouvriers d'usines, et les ouvriers d'usine sont toujours battus. Ils font que perdre. Et donc, ils ne peuvent pas développer une mentalité d'avant-garde. L'avant-garde aujourd'hui, elle est chez les Santerre au Brésil, elle est peut-être dans les partis les plus radicales de la CUT. I mean, the protests against neoliberal globalization have been centered in the South, not in the North. I mean, they were in places like Brazil, and, India, and Africa for years. Finally, it reached the North in Seattle. Well, when it reaches the North, you can't ignore it any longer. I mean, as long as it's landless workers in Brazil or peasants in India, you can pretend they don't exist. After all, just 90% of the world's population cares about them. But when it reaches the rich countries, then it has to become visible. So the press and so on speaks of the movement as beginning in Seattle, which was about 15 or 20 years after it had developed. But then it was visible in the streets of the United States, and you can't pretend you don't see it any longer. Il y a une idée qui naît à Seattle qui est que chacun doit pouvoir faire ce qu'il peut faire. Autrement dit, il faut avoir une conception pluraliste de l'action. Il ne faut pas voir que tout le monde doit faire la même chose et qu'il faut mettre tout le monde d'accord sur le principe avec une réunion unitaire et tout ça. Mais au fond, on est dans l'idée qu'on fait une coordination et chaque groupe s'organise comme il veut. Et je trouve justement que le mouvement qu'il y a eu aux États-Unis à Seattle, pour ça, est un mouvement très sain. C'est un mouvement, les réseaux américains sont des réseaux très pluralistes, libertaires, assez respectueux des autres, acceptant qu'il y ait des contradictions, acceptant qu'il y ait différents points de vue qui s'expriment dans un mouvement, organisant le cadre qui permet aux différents points de vue de s'exprimer dans le mouvement. Ça, c'est très important. C'est une rupture avec ce qui se faisait avant, où tout le monde devait faire la même chose, hein, dans cette tradition finalement marxiste. E houve uma grande virada ideológica para favorecer a ideia que a sociedade civil tinha que participar na condução do governo e que essa participação era uma manifestação de cidadania. Lembra que nos anos 60 ninguém falava em cidadania, né? Porque seria cidadania num Estado contra o povo. Então, o objetivo era acabar com esse Estado e transformar a sociedade. O protagonismo da mídia, o quarto poder, impõe novos códigos às formas de se fazer política. As novas tecnologias ajudam a formar a aldeia global. A tribo fez-se o mundo mundo fez-se a tribo. Não se pode pensar na política sem também agir dentro da mídia. O grande papel da mídia no controle da sociedade é caracterizar os grupos que estão tentando transformar a sua posição na sociedade em grupos violentos, né? A caracterização dos periféricos como violentos. Eu vi isso também em Nova York. Quando nós manifestamos nos protestos contra a OMC e tudo isso, tinha tantos policiais quanto manifestantes. Comme les identités de lutte contre le capitalisme, les identités de classe au fond, sont affaiblies aujourd'hui, eh ben, les identités nationales, les identités religieuses ont pris beaucoup de place. Elles ont pris beaucoup de place dans le cadre de la mondialisation et elles sont une des réponses de critique à la mondialisation. Não acho que a concepção
de Estado-nação que vem dos anos 20 até os 60 é apropriado para uma luta de hoje em dia. Tem que se pensar de outra maneira. La mondialisation, c'est pas la mondialisation du capital. Le capital est tranquille, content de la nation. Le capital s'est construit pendant des siècles dans les habits de la nation, de l'État-nation. Le capital et la nation sont la même chose. On ne peut pas imaginer le capital sans la nation. Sans la nation, il n'y aurait pas eu de capital. Ça, c'est l'histoire. Ce n'est pas moi que je l'ai inventé. Moi, je la reçois en tant que telle. Et quand j'entends aujourd'hui des gens qui me disent « Ah, seulement la nation peut nous sauver », ok, faites la guerre avec l'Argentine, faites la guerre avec la Bolivie, faites ce que vous voulez. Mais vous ne comprenez pas la possibilité énorme qu'il y a aujourd'hui, qui est celle de développer le désir d'être ensemble, de construire une nouvelle démocratie qui ne passe pas à travers le royaume, les dominations territoriales, la discipline imposée, les divisions données. Ça, vous voulez la liberté. Et la liberté, il la veut à travers l'immigration, à travers ceux qui sont les grands processus qui traversent les frontières, qui investissent les pays, dans lesquels le fait de faire des melpotes, des modifications génétiques de la race humaine devient fondamental. Dans laquelle vraiment détruire tout ce qui sont les limites qui nous ont été imposées par la tradition, par le pouvoir, par la nation. Voilà, tout ça, ça devient fondamental. C'est ça ce que je parle, ce que je dis quand je parle de globalisation. Je parle d'une révolution qui est en train de se passer. Hobsbawm dizia que momentos como esse, a ressurgência civilizatória virá por ondas religiosas. Eu vejo que a geopolítica mundial hoje, obviamente, é a geopolítica do petróleo, mas as linhas de fissura estão aparentemente assumindo o discurso religioso. Et vous la retrouvez aujourd'hui un aspect plus mondialisé sous le fait que désormais la direction actuelle des États-Unis mène une lutte du bien, mais n'ose pas parler de croisade parce que la référence, n'est-ce pas, évoque trop directement le conflit entre christianisme et islam, mais de facto mène un conflit du bien d'un monde en fait d'origine chrétienne contre des forces dispersées plus ou moins unifiées sous l'égide d'Al-Qaïda qui, elle, représente de son côté aussi le bien sous forme d'un retour aux sources de l'islam et d'une volonté de retour au califat. Donc, nous voyons que le grand conflit idéologique, enfin, entre aujourd'hui l'Ouest des États-Unis et le monde, ou une partie du monde islamique, enfin, quand ça se radicalise, a une composante religieuse. A minha hipótese é outra. A minha hipótese é que, no caso brasileiro, concretamente, no caso sul-americano, de um modo geral, eu diria a você, é que as chamadas novas religiões, elas estão fazendo um processo de reconstrução do lugar e reconstrução das vizinhanças. Porque se você não integra o povão numa utopia mundial ou numa utopia nacional, você deixa o popular, em busca da sobrevivência, desenvolver o amor ao lugar, que é o que caracteriza o povão. Você sabe que é muito frequente o popular dizer assim: lá todo mundo me conhece, lá eu conheço todo mundo, lá é o lugar onde ele vive ou onde ele nasceu. Lá ele tem identidade. Metem medo à sociedade multiétnica, às mudanças sociais, às descobertas científicas sempre representadas como perigo, a contemporaneidade em geral. Abre caminho até mesmo entre os jovens a nostalgia de um passado muito idealizado. Combinam-se uma memória curta e uma esperança breve, e o resultado é a imobilidade. O passado pode ser um bom refúgio,
mas o futuro é o único lugar para onde podemos ir. Walter Veltroni, ex-prefeito de Roma. En todo caso, es seguro que por mal hechos que estemos, no estamos terminados. Y que si no estamos terminados, podemos rehacernos, hacernos de nuevo, hacernos de otra manera, para que el mundo sea una casa de todos y no un campo de concentración para la mayoría de sus habitantes. Y para que seamos capaces de recuperar la visión del otro, del prójimo, de ese que pasa por la calle, de ese hombre o de esa mujer que no conocemos, que anda por ahí, y dejar de verlo como una amenaza para empezar a verlo como una promesa.